Let's go na. Why do I run? It will get cold later. Keep on walking. Mama, not that one. Daddy is sleeping. We go. Walking. Yeah, you have to wait. Oops. Stop. Stop. Mama, what's over here? That is a remote for TV. เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตและปฏิบัติตามขั้นตอน Yes. บัวค่ะสำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้อาหาร Let's ด้ go วยค่ะ dive up in it. How about I done? How about I this? It looks like a plane. Yeah. Why is it so big? What's this? Wait, Mom. Hello everyone! Namaste! For today's ganap ay share ko sa inyo yung pagbiyahe namin pagbalik ng India. 6 months ago, I traveled alone with my toddler, kabado sobra. Kasi first time ko magbibiyahe ng mahaba at malayo na may kasamang bata at without any help. May mga moments kasi na nagtantrum siya. Although ako di naman na magpapakalma sa kanya, pero I needed someone beside me na magiging support ko. At dahil hindi makakasama ang papa niya, ay wala akong choice kundi kayanin to mag-isa. Anyway, 6 months ago ay umuwi kami ng Pinas para mag-spend ng Christmas at New Year and spend for a few months. I was excited and happy kasi after 5 years, I am home and syempre first time ng family ko to see Ayan. It was a good vacation. Originally, I planned for 3 months vacation. However, due to we extended up to 6 months. It was fine but believe me, medyo nakakabutas ng bulsa. But I'm super thankful sa husband ko and family ko for their support. Here we are after 6 months ay balik India na nga kami. For this travel, ang laki na ng difference. Kasi way back 6 months, super pagod at hirap ko kasi that time medyo baby pa si Ayan at gusto pa lagi na bitbit siya. Kaya ang pagod ko kasi with two-hand carry and him. Yung baby carrier was a big help talaga. Kahit malaki na siya, I decided to put him in carrier at hindi naman ako nagkamali kasi nabawasan yung pagod ko. But this time going back in India, we let go the carrier kasi Ayan said he is a big boy na daw kaya he will walk and he did. He walked all the time so all in all, we traveled fine and peacefully. Family is now boarding at gate E1A. Don't pick up the candy. I put this back. Ma, put this back, Mama. Put this back. Mama, this all this. And put it down to seats. การบินไทยยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านบนเที่ยวบินนี้ขอบคุณที่เลือกเดินทางกับการบินไทยขณะนี้เราพร้อมที่จะออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยโปรดให้ความสนใจชมวิดีโอสาธิตความปลอดภัยบนเครื่องบินขอบคุณครับ Welcome on board Thai Airways. We are delighted to be your airline of choice. We are now ready to สวัสดีค่ะ ขอต้อน
อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิต Tighten strap and breathe normally. Wear it until further notice. ผู้ที่มีอาการมึนเมา และไม่อนุญาตให้ท่านนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มเองในระหว่างเครื่องบินสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าปลอดภาษี ท่านจะพบรายการสินค้าพร้อมใบสั่งซื้อในกระเป๋าหน้าที่นั่ง หากท่านประสงค์จะซื้อสินค้ากรุณาติดต่อลูกเรือ เราจะหยุดการจำหน่ายสินค้า 40 นาทีก่อนเครื่อง สวัสดีครับท่านผู้โดยสารผมกับท่านทูตนะครับในนามของบริษัทการบินไทยผมและลูกเรือทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารบนเครื่องบิน Airbus A350-900 ผู้จองเพียงท่าอากาศยานนานาชาติที่กรุงเดลีประเทศอินเดียครับในคาดว่าใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับใกล้จะไปถึงที่เวลา 21:10 นาทีตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอินเดียซึ่งจะช้ากว่าที่ประเทศอยู่1 ชั่วโมง 30 นาทีครับ การเราเส้นทางจะมีกระแสลมแรงเป็นระยะนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณานั่งรถเข็มขัดที่ตลอดที่มีนี้นะครับผมบางเปลี่ยนในยุวท่านทูต So, after 3.5 hours Manila to Bangkok, 5 hours layover in Bangkok, then Bangkok to New Delhi for 4.5 hours, at last we reached India safe and sound. The whole journey, it was peaceful and quiet kasi natulog lang talaga si Ayan the whole time. Here we are in India, back to our reality, another day, another life journey. Anyway, we will going to stay in Delhi for the next 2 days before we going home in Punjab. We will stay in a hotel, so please wait and watch so you can see how we will spend our first weekend here in India. Thank you for watching. See you in my next ganap. Why it's not working? Sit down. Ayan, like sit here. It's so clean. Papa will